Pamiarsa, rerainan Soma Ribek nemonin Soma Pon wuku Sinta mapaiketan pisan sareng rahina suci Raya Saraswati. Nenten wantah ring upacara, nanging taler antuk semertinnyane majeng kauripan umat Hindu ring Bali. Indike inucap kawedarang Akademisi Pendidikan Agama Hindu, Gusti Ketut Widana ring Denpasar. Manut dane, Saraswati kasemertinin pinaka tedunnyane daging panguruhan majeng umat. Raris daging panguruhan inucap nglimbak ring banyu pinaruh. Pinaka upacara panyucian angga nglintangin genah witning toya sakadi segara miwah tukad. Banyu pinaruh dados galah umat antuk nyuciang angga nganggen daging panguruhan sekala niskala. Dane maosang, wusan kresepang panguruhan punika mangda sida katelebang sajeroning nglintangin kauripan, indike inucap kacihnayang ring rahina Soma Ribek, sane kamargiang wusan banyu pinaruh. Ring galah inucap, umat Hindu kapracaya kaicen panugrahan sajeroning panguruhan sane sampun katelebang antuk simbolik kacihnayang marupa kasukertan pangan sakadi padi utawi baas. Selain ri tepengan mangkin, Soma Ribek sujatinnyane sida kasemertinin hari pangan ala Bali, inggihan kasukertan ngawit saking panguruhan sane kamargiang anutin pamargin Dharma. Artinya juga bahwa perihal kedaulatan pangan yang sekarang sedang digembar-gemborkan Menteri Pertanian, jadi orang Bali, krama Bali, umat Hindu di Bali itu sudah mengenal. Jadi kedaulatan pangan, yaitu dengan salah satu bentuknya adalah secara ritual melaksanakan upacara pemujaan kepada Dewi Sri, Dewi Kemakmuran, yang ditandai dengan mengaturkan sesaji secara spesifik di pulu atau lumbung padi. Makna lain yang perlu kita cermati bahwa di balik pelaksanaan hari suci Soma Ribek ini ada suatu pesan mendalam bahwa bagaimana masyarakat, umat manusia pada umumnya menghargai jasa kerja-kerja para petani yang secara konsisten berkomitmen untuk menjaga kedaulatan pangan. Duaning asapunika, Gusti Ketut Widana taler nguratiang indik pikobet sane katampenin rawi mangkin, inggih punika alih fungsi lahan pertanian, pamekasnyane sawah sane mauwah dados pamukiman. Dane ngulengang, Soma Ribek nenten wantah upacara antuk ngaturang bakti majeng Dewi Sri ring galah puniki, taler kasemertiang indik kedaulatan pangan tur pelestarian palemahan. Yening carike sayan ical, raris wenten pitaken, ring dija iraga pacang nglinggihang Ida Betari Sri? Pikobet inucap dados amongan samian krama Bali, mangdane ngemit carik, mangda setata ajeg. Dane taler nyarengang kramane pamekas umat Hindu Bali, mangdane nenten wantah mikelingin Soma Ribeke manten. Sakewanten, sareng-sareng ngemit kahanan imbang pantaraning budaya, spiritualitas, tur pelestarian alam, antuk manggih Bali lestari kapungkur wekas. Hendra, Bali TV.